Jadi jak Makkah nangku. Umumnya imam Masjid Madinah dan Masjid Makkah, Masjid Haram, umum jih hana si tateukeudi na keu hana baca bismillah. Ban dua boh masjid hana baca bismillah. Sa taikot. Baru takali, apakah nyang ketentuan geudong geugalak-galak peue diangkat lé raja nangku. Imum Madinah dan imum Makkah diangkat lé raja nangku. Artinya beurangkasoe carông laén keuneuk jadong hanjeuet nangku. Tetapi ka jatuh limong ureuëng nyang memang imam rawatib, lam limong nyan ka jatuh suboh, maghrib, asa, isya, luhur, soe-soe mandum ka keunong teusendiri. Laén carông that keuneuk jadong hanjeuet nangku. Meunyoe nan peugét jih harôh ureuëng nyan. Maka huköm teuk adalah huköm raja rafa khilaf. Geutanyoe makmum hinoe ureuëng Syafi'i trok bakri. Ka jikon. Iya, Bu, maksud lagée tanyoe. Tunjuk tajak u nanggroe gob. Jadi, huköm kadang-kadang jiôh beda bacut ngon tanyoe. Lagée contoh, baroesa pribadi lôn lé, boh jakeuet fitrah idéh ngon péng dan harga breueh. Dan harus talunaskan berarti lewat jalur kerajaan lagée ka ditetapkan lé kerajaan. Nyan kiban huköm natural. Takaza atau kiban? Pendapat. Itanyoe beurangkat dari ileumèe droe. Tapi meunyoe umpama keuteuntuan boh péng adak bak ureuëng geutanyoe hinoe pih na. Ka. Teutapi harga kon harga breueh. Meunyoe tasurot bak nyang leubeh jiôh lam keudeh, apakah breueh ngon kon breueh na geukira khilaf peundapat? Bak Syafi'i, hanjeuet boh meunyoe kon breueh. Bak mazhab Hanafi, jeuet boh kon breueh dan jeuet boh breueh. Takat lôn meunyoe kon breueh dan jeuet boh breueh, nyan geukheun na khilaf. Teutapi bak Hanafi sang leubeh bak peuet hanjeuet nangku. Kon nyang kira boh breueh pih jeuet, tapi nyoe nyang kira-kira jih. Sang peuet pu bak Hanafi kon khilaf ngon Syafi'i. Hanafi nyang jeuet fitrah jih peuet pu, rutabun, tamarun, sya'irun, zabibun nangku. Neupeureulée lé Allah Taala keupada manusia nyang kaya sa'an min rutabin, sa'an min tamarin, sa'an min sya'irin, dan sa'an min zabibin. Beliau min nyoe min lil bayan. Peuet macam keunong zakeuet fitrah saboh sa'. Pu-pu peuet. Satu, dua, tiga, empat. Daripada leubeh banyak, hanjeuet nangku. Sedangkan bak Syafi'i adalah, di jih jeuet breueh. Hana geutulak nyang bahwa atra nyoe juga peuet. Pakon keu hana tulak di Syafi'i peuet? Karena bak Syafi'i neupeuwajéb zakeuet fitrah adalah tu'mun yuqtatu bih. Jenis makanan nyang jeuet keu makanan teutap pada thon nyan. Meunyoe keu bulan ureuëng nyan tinggai geucalok nyan kira-kira jih calok kon keunong breueh, ci calok pajoh boh tamar hinan tinggai geuh. Hana peue-peue nyan, karena nyan yuqtatu bih nangku. Nah, kemudian meunyoe takheun saboh sa' bak Syafi'i deungon sa' Hanafi juga bida. Meunyoe bak Syafi'i saboh sa' sekian, 2800 ataupun 2 kilo 8 on. Sedangkan bak Hanafi adalah saboh sa' itu 3,8, 3 kilo 8 on nangku. Ih, leubeh geuhon kira jih. Ha, tapi bak nangku peugah di nanggroe jih ka fatwa raja. Ha, nyan meunyoe lam sagoe nyan di ulôn tuan. Apakah huköm raja jeuet keu rafa' khilaf? Ha, meunyoe na jalan keuluwa nyang keureuna nangku. Nyan keunan meunyoe na khilaf nangku. Ha. Huköm raja adalah keuputusan raja, itulak khilaf. Lagée umpama, tapi di jak Makkah nangku. Umumnya imam Masjid Madinah dan Masjid Makkah, Masjid Haram, umum jih hana si tateukeudi na keu hana baca bismillah. Ban dua boh masjid hana baca bismillah. Sa taikot. Baru takali, apakah nyang ketentuan geudong geugalak-galak peue diangkat lé raja nangku. Imum Madinah dan imum Makkah diangkat lé raja nangku. Artinya beurangkasoe carông laén keuneuk jadong hanjeuet nangku. Teutapi ka jatuh limong ureuëng nyang memang imam rawatib, Lam limong nyan ka datu, suboh, mugrib, asa, isya, leuhô, soe-soe mandum ka keunong teusendiri. Laén carông that keuneuk jak dong han jeuet. Meunyoe nan peugét jih harôh ureuëng nyan. Maka huköm teuk adalah huköm raja rafa' khilaf. Geutanyoe makmum hinoe ureuëng Syafi'i troh bak kiri, ka jikon. Ha, jadi bèk na juga pemikiran teuk troh keudeh hana ikot seumayang jamaah di Masjid Haram niko, hana baca Fatihah niko. Ha, dah. Di tuan sang ka jeuet niko. Karena nyang ka terkecuali itanyoe hinoe niko. Itanyoe hinoe awai troh umpama nengku. Dang Syafi'i, di lat troh nyan deungon nengku, teuk leuhô ka nengku dang nengku. Nyoe hinoe hana baca Fatihah jeuet nengku. Karena nyoe imum soe-soe nyang na lé siat nengku. Nyan hana geucok keuputusan lé raja, han jeuet keu huköm. Meunyoe nengku peugah ideh di Malaysia meunan geupeugah bak kiri, nyoe na ruweueng nyang keuranan nengku. Karena nyan ka huköm raja nengku. Yarfa'ul khilaf nengku. Ada ka yarfa'ul khilaf, hana payah boh laén dari saboh Aceh. Hana payah boh lé nengku. Tapi hideh kon geupeugah keutentuan lé raja, nyoe nyang kira-kira sang payah taboh nengku. Nyan meunyoe ék jeuet, nyan keu huköm jeuet keu rafa' khilaf nengku. Meunyoe ék jeuet pih nengku. Man karena hideh keutentuan raja, antai troh keunoe Indonesia, antai troh u Aceh, nyoe keutentuan calok teuma nengku. Nyoe keutentuan raja nengku. Keutentuan daerah. Meunyoe hinoe lam kota nyoe, lam lungkiek nyoe bu péng, lam lungkiek jih bu breueh nengku. Nyoe hana keusepakatan geuangkat nengku. Ha, meunyoe lagèe nyoe, berarti hinoe han jeuet nengku. Han jeuet, payah boh breueh. Meunyoe taneuk jok boh péng jeuet, tapi bèk berdasarkan yum breueh. Berdasarkan adalah yum nyang jeuneh daripada peuet boh jih. Meunyoe peuet boh jih, padit yum sikilo. Artinya padit sak jumlah 2 kilo. Takali ngon nyan mé péng nengku. Sehingga meunyoe dasar Hanafi, jinoe 304 ribèe sidroe ureueng nengku. 304 ribèe dua boh sak kah? Dua boh sak sidroe ureueng kah? Ha, nyan keuh meunyoe na limong di rumoh sama dengan jih 10 boh sak tamé fitrah nengku. Nyoe dua breueh. Ha, ka keuh meunyoe limong kali lhèe, 15, limong kali 300 sama dengan 1,5 juta. Tapi meunyoe damé nyoe 1,5 juta breueh. Saboh picak mandum ka? Kiban? Kon makna salah ngon hana salah, hai tingkap lé labet mazhab. Meunyoe nyang keutentuan inan, yum breueh. Beuna? Ya, kon keutentuan jeuet boh péng, keutentuan boh péng tapi yum breueh. Nyang keu di droeneuh nyoe geupeugah jeuet boh péng, jeuet boh péng, kira-kira jeuet yum breueh jeuet. Karena dalam di Syafi'i ada kon nyan pih jeuet boh. Cuma khilaf tu, mana khilaf? Syafi'i adalah ukuran jih 2 kilo 8 on sak. Hanafi sak lhèe lapan, kon khilaf cit. Nyang keunan radang nengku. Sabab kon bak jeuneh mantong, bak sak pih khilaf nengku. Sangkira khilaf bak jeuneh, hana khilaf bak sak, ka lheueh lam huköm nengku. Bandua boh ka khilaf nengku. Sembahyang Jumat. Nya, di nanggroe gob kadang ditetapkan seulagèe teks, nyan lom hana ulang ubah lagèe tanyoe. Tapi wasiat dalam bahasa Ajam. Pun satu wasiat ada. Kiban wasiat dalam bahasa Ajam tu? Berarti lagèe meutuléh bak buku, mesti phon ju dang khutbah, berarti lheueh nyan ceuramah ju mauizah. Lheueh nyan duek, ya, lheueh nyan beudôh lom. Khutbah keudua. Kan maksud bahasa Ajam, bahasa Arab ittaqullah cit kheun kan? Ya. Jicri lima wa'id. Ya. Ya. Meunyoe bak geutanyoe kan khilaf tanyoe kan? Khilaf peue? Khilaf peue macam ni? Ha. Mualat khilaf peue? Khilaf sah, khilaf sahih, khilaf adhar. Khilaf adhar ko, eh? Nyang takheun khilaf adhar, meunyoe kheun keudua Muali bakri. Wa haitsu qawiyal khilaf qultu al adharu, eh? Nyang nan ke? Nyang keunan nyang dapat tadong ke? Nyan meunyoe tadong, tadong. Karena khilaf nyan khilaf adhar. Teuntèe kuat bacut, terkecuali khilaf sahih niko. Ka sigoe. Ha, nyang keudua, kadang-kadang geubaca rukon khutbah leungkap, alheuh nyan geupeugét mau'izah, di teungoh-teungoh nyan geuselang deungon hadis, geuselang deungon ayat. Antara satu bicara dengan bicara yang kedua, hana leubeh daripada ukuran dua rakaat phui-phui. Nyoe hana putôh niko. Hana putôh niko. Meunyoe tanyoe pih nyoe jeuet tapeugah niko. Dan peugah na baca, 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 baca khutbah laju, dan nyan peugah haba. Kira-kira jih, sangkira taseumayang hana troh dua rakaat baru saboh. Rasulullah bersabda. Dan tapeugah lom yaitu Allah Taala berkata. Artinya, barakallahu pun salah. Ya, nyang keu, hana, nyang keu lagèe bunoe. Han jeuet tapeusalah ilèe, kiban beugöt. Meunyoe geupeucré antara satu bicara dengan bicara hana troh dua rakaat phui-phui, diselangi lé hadis, lé Quran, maka huköm nyoe han jeuet keu putôh muwalat. Karena ini kan ceramah. Beumakna saja. Ha. Intinya kan beumakna ceramah. Ngon teks pih hana terlepas. Kan ngon teks geukirang jam na kuyan. Walaupun ya ayyuhalladzina amanu, kalau kita orang yang beriman, hana si. Tapi antara kutiba alaikumus siyam ngon geututoe Nabi enteuk farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sauma Ramadan, bèk leupah ukuran dua rakaat nangko. Nyang hinoe sistem nyoe nyang na tiru ilèe nyang na peugöt almarhum Abu Meutaraya nangko. Nangko tri Abu Meutaraya kan? Abu Harun. Droeneuh nyan maka ada Abu Harun lagèe nyan jeuet droeneuh nyan na pernah khatib di Masjid Baitur Rahman laén sidroe atan nangko. Laén teungku-teungku nyang ulama tuha meusidroe hana nangko. Abu Harun lagèe nyan nangko. Peugah haba nyan. Jadi habéh, alhamdulillah, kan ada qala Allahu Taala, peugah jawaban nangko. Hana troh kira-kira ukuran dua rakaat, baca ayat. Hana troh bèk uteuk, baca hadis. Barakallahu untuk. Geumuphom lé ureueng nyoe jeuet lagèe pada bak teungku tuha pih jeuet. Padahai nyan huköm pih nangko. Ha, teuma tanyoe balek nangko. Maka kira-kira kureueng janggal. Karena nyan, supaya bèk na kena bacut pandangan dikheun lé gob walaupun kon tahindari bèk keunong, bèk geutanyoe tukang baca khutbah tapeuhabéh lhèe boh khutbah nangko. Bèk peuhabéh lhèe boh khutbah hari nangko. Baik baca khutbah sampai ittaqullah nyan peugah haba nangko. Peugah haba pih troh 15 minit, 10 minit. Lheueh nyan baru baca khutbah sigoe teuk nangko. Keupeue nangko? Bèk baca khutbah leungkap hari bak urang hari. Meunyoe na, alhamdulillah, peugah haba ayat Quran sikét peugah juru. Artinya, na ikheun nyan lhèe boh rukun khutbah, na ikheun kan nangko? Na ikheun lhèe boh khutbah kan nangko? Hai kheun nangko lhèe boh khutbah. Meunyoe deh jeuet keu ikheun walaupun hana beutôi nangko. Nyang keujeuet, sang nangko. Nyang leubeh gèt, geutanyoe khatib, terima kasih sabé keudeh. Terima kasih mu Abu Munsyid, remaja masjid, pulan-pulan, sabé keudeh. Karena ini kan dakwah nangko. Artinya habéh sampai troh bak ayat Quran, ittaqullah nyan baru peugah haba nyan sigoe teuk troh 15 minit baru baca khutbah sigoe. Nyan pih bèk nangko. Baca Quran, poin tujuan laju. Dalil troh nyoe baru, alhamdulillah. Dua boh rukun sagai nangko. Hai keu lé gob nangko. Jih dakwah nyang payah. Hana teungku keuchik, teungku imum terhormat. Inoe sabé Abu Munsyid hana terhormat deh nangko. Pakon, watèe 20 minit. Ini kan boleh. Oh, waktu paling lama 20 menit. Nyang terhormat mantong kai bajôh 3 minit nangko. Meunyoe istilah tu na istilah nangko. Nyang meunyoe gadoh ngon terhormat nyang teuna khatib nyang jeuet peugah haba bukan. Pabéh watèe bukan. Jadi ék ju peugah haba tamong lam poin nyoe. Peugah haba. Jadi, tapeuriksa enteuk, ban teuh habéh baru alhamdulillah. Nyan taduek dua boh sagai. Nyan dua boh khutbah, lhèe boh khutbah. Hai teumong nangko. Nyoe tahindari bèk lé that ureueng kheun bèk desya gob nangko. Ya. Peue nan? Kon me dua boh, nyan meunyoe bak raya meudeh sida peugah nangko. Bak taék baca khutbah ju nangko. Baca khutbah bèk teunton nangko. Duduek baca khutbah, nyan peugah haba nangko, dak 2 jam peugah haba raya pun salah nangko. Meunyoe han kan panjang cit buet nangko. Meunyoe raya memang biasa meudeh nangko. Biasa dua boh. Awai rukun ni. Nyang keu, adak bak Jumaat pih meunyoe taneuk peugah jeuet nangko. Taneuk peugah jeuet jieu lé ureueng nyoe sang-sang ka geutiru tanyoe. Ha, eu lé kawan, lé kawan teuh carông rupanya nyan bak geumaén ni. Ha, bandua glah. Nyan treb neupeugah haba mah nan deungoe hana troh sigoe ka lôn baca ayat laén nangko. Meugeutanyoe han, meugeutanyoe teulô nangko. Até kalon lé lawan pintoe keunan, rupanya nyoe pat teungku nyang carông. Padahai ka bibi carông nangko geudoh kilik-kilik ke. Ah, maka nyan leuengkeue Abu Meutaraya na khatib masjid Baiturrahman. Laén sidroe tan nangko. Dua droe nyan mu, Abu Meutaraya almarhum sidroe, Abu Saifuddin ketua DPR sidroe nangko. Bandua na meunan nangko. Laén khusos keudeh na. Lam kitab Tahrir na geupeubuet lé Al-Quran, na Meunyoe meusak, han gob akan walai. Iya, nyan, meusak, nyan han pasti. Kemudian dalam baju, dalam masalah zat rubah, yaitu na kaul nyang bahwa sak rubah meubasa Arab, kecuali ayat. Jadi, meunyoe teujalankan nyang buka di Malaysia, di Malaysia, banyak zat rubah, buat kaul dalam judi. Tapi tanya, nah. Oke. Iya, tak ada, kaul judi nak tahu. Karena kan mukabil, ada mukabil rasa. Mungkin mukabil lahé. Karena hanjeuet pakai di depan umum karena dia itu adalah hukum jih kon kuat. Kon kuat. Karena meunyoe khutbah nyoe, nyoe hukum kuat karena fatwa, itu ramé. Leubeh gét lagée tapeugét tanyoe Teungku. Karena hinan bék lhée boh khutbah, tapeudua mantong jeuet baca khutbah, peugah haba, duek dengan catatan tasling di teungoh-teungoh dengan ayat Quran ngon hadis. Khutbah sah, lhée boh hana Teungku. Kan lhée abéh Teungku, nyang hana cit Allahummagfirlil muslimin teuka kan? Nyak ai ka abéh dong kan? Nyang keucit di luwa keu geutanyoe Teungku khatib nyoe Teungku, coba taci robah bacut sistemnya. Nyan tarobah bacut, nyang terhormat robah bacut Teungku. Walaupun kheun hana geuhoreumat sabai keunoe, hana horeumat ka hana Teungku. Karena mengingat watée Teungku. Kadang-kadang khatib dua meujeuem, dua-dua dalam mayat. Dan teuma mandum-mandum keunan hinan Teungku. Keunan bak meja khutbah lé. Mauidah lamanya 20 menit. Sapat ituléh mantong beu tauko laén pi ganya cit Teungku. Sapat ituléh berarti tauko ureuëng hinan. Dan yang kedua, ada dalam dasar hukum pih kan bék panyang Teungku kan. Dalam dasar hukum kan hana geubi panyang Teungku. Kan panyang khutbah, panyang kira-kira panyang seumayang Teungku, kan panyang khutbah. Nyan meu'èh 20 minét ka panyang Teungku. Cuma karena Teungku, karena biasa dakwah tentang hana mangat, hana sijeuem, sirôn sijeuem teungoh Teungku. Saru ji, pèk ari Teungku, bèk ôk mantong Teungku. Nyoe bèk lé keupike keu masalah lagèe laén Teungku. Nyang pertama masalah umum. Nyang keudua meunyoe masalah lagèe laén, lagèe laén lom leumah Teungku. Ci bèk trép Teungku. Bèk trép Teungku. Meunyoe bèk trép pakri Teungku. Mangat geupeugah haba tapi hana geupeuhabéh, hana bacut teuk. Nyoe kon ka ileumèe ureueng meukat ubat Teungku, ikoh teukarot Teungku, teuingat singoh lom Teungku. Hai, tapi nyan bèk-bèk pokok nyang Teungku jak jeuet lom, bèk-bèk pokok nyan. Tapi meunyoe sigoe atau sijeuem teungoh kukeup bèk lé, hai teuduek nyan Teungku. Ya. Hai jak ulèe Teungku singoh. Kon keuneuk meukat Teungku, kon keuneuk meukat Teungku.